bandera. Y pues chéquense, así suena la 450 SR con este escape que ahorita tiene un SC Project y nada más tiene el slip on. Le vamos a cambiar la tubería completa, pero pues quiero enseñarles cómo es que suena con este escape para que chequen si hay alguna diferencia o si se escucha mejor con el full system o con el slip on. Así que bueno, vamos a encender la motocicleta, vamos a prenderla, vamos a quitarle ahorita la velocidad y pues vamos a checar cómo es que suena con el slip on.